Goodemorjen. Daut es werkjlich waut eene Freid, hia vondoag zemorjes to sennen un Gott sien Wuat väatobrinjen. Mie freit uk, waut Frauns doa, Frank Benjamin, hia metdeelen deed. Ekj jleew, ekj docht soo, von waut hee räden deed, von soone, waut doa Moot fälen deit, waut doa sent, waut see eensjemol nich mea weeten, aus Gott noch emma rom es, jo, daut dee entleewen deit. Un ekj docht soo, Frank haud veleicht miene Notes nu jeschnappat. Daut es krakjt von along that line, wua ekj von räden wull vondoag zemorjes. Un mie freit daut emma, daut Gott daut es daut confirming deit met eena met dän aundren, waut eena metdeelen well. Un soo, wie brucken Gott, un wie brucken besonda Gott sien Wuat, un daut jeit wada scheen, Gott sien Wuat mettodeelen. Soo aus ekj mol jesajcht hab, daut es nich mien Wuat, oba Gott sien Wuat, waut wie kjennen metdeelen. Wan jie en june Bulletin jekjikjt haben hia, väaren sajcht daut, lot dän Fräd Gott en jun Hoat rejieren. Un wan wie daut woaren doonen, wan wie Gott sien Fräd woaren en ons Hoat loten rejieren, doatoo haft hee ons beroopen, sajcht hee, un dan dankboa to sennen. Un wan wie am loten rejieren en ons Läwen, dan kjenn wie dankboa sennen un dan woa wie uk Fräd finjen. Un daut Thema, waut ekj mie jewält hab, es een Velangen, Gott to deenen. Dän Velangen to haben, Gott to deenen. Soo, ekj sull veleicht daut met eene Froag sajen, es dien Velangen, Gott to deenen? Jistren Owes wia hia opp a prayer meeting, dan kunnen wie wada hieren, woo väl Bedürfnisse doa sent en de Welt. Un weet jie, fa dee, waut hia auljemein nich komen to prayer meeting, dee woaren veleicht lang nich aules en, waut doa werkjlich fälen deit. Un woo väl Jebäda doa fälen deit, un woo väl Help doa fälen deit, woo väl Menschen daut fälen deit aun Help. Un wie kjennen seenen, wan wie rom ons kjikjen doonen hia, wua wie sent, uk wieda rom kjikjen doonen un horchen doonen, aun waut daut doa fälen deit. Un daut es goot to hieren. Un dan, wan wie hia no de prayer meeting komen, doa woat daut auljemein metjedeelt, wiels hia sent wie toopjekomen om to bäden fa soone Dinja. Soo, doa woat daut auljemein nich komen doonen, jie missen een Deel Dinja von wua wie von hieren doonen un waut daut fälen deit. Soo, daut es goot, wan wie rutkomen doonen, daut to unjastetten un dan doafäa to bäden un dan auntowoaren, wua daut werkjlich fälen deit. Un dan woa wie en, daut woo väl Oabeit doa es rom ons, aulawäajen. Un dan daut wie dän Velangen kjrieen, mettodeelen, to halpen, wua wie kjennen, Goots doonen fa dän Näakjsten. Un om daut to weeten, waut wie to doonen haben, waut wie sellen doonen, dan bruck wie Gott sien Wuat, nich woa? Gott sien Wuat sajcht daut, wan wie en de Bibel läsen doonen, ooda wan wie Bootschoften hieren doonen, ooda waut emma daut es, dan kjenn wie meist fuaz hieren, aun waut daut fälen deit un waut ekj to doonen hab. Foaken dan komen wie veleicht no de Kjoakj, dan horch wie too un eene Bootschoft, un dan denkj wie veleicht soo, oh, wie haben eene scheene Aundacht jehaut, eene goode Bootschoft jehaut, haft ons wada jescheit denkjen jeholpen, waut wie to doonen haben un waut daut fälen deit un soo wieda. Oba dan foa wie veleicht von hia wajch un dan vejät wie boolt, waut wie äwahaupt jehieet haben. Un ons fält emma wada denkjen to halpen, emma wada denkjen to halpen, waut wie to doonen haben. Un dan daut utläwen. Dise Wäakj, ekj deel met een Brooda met, wua ekj schaufen doo, wua ekj auljemein, wua wie ons von unjahoolen un waut wie dän Dach zemorjes, aus wie no de Oabeit jekomen sent, waut wie jeläst haben. Un dan unjahool wie ons doavon. Dan foat wie mea Moot un kjenn wie metdeelen, waut daut to ons jesajcht haft. Un doawäajen mott wie doonen, waut daut sajen deit, daut Wuat. Fuaz doonen. Nich daut bloos fa ons selfst hoolen un doavon gonen, dan vejät wie daut meist fuaz. Doawäajen sajcht daut en, waut ekj wieda well sajen es, dise Wäakj, een Dach, dan docht ekj noch soo, na, wua es mien Frint? Ekj kaun am froagen, waut ekj jeläst hab dän zemorjes. Soo, ekj hilt daut bloos fa mie selfst, ekj kaun daut metdeelen. Oba dan lota aum Dach, dan kjeem mien Frint un säd, soo, waut hast du vondoag zemorjes jeläst? Weet jie waut, hee haud vejäten. Hee haud vejäten. Wiels ekj daut uk fuaz metdeelen. Soo daut de Fient, dee es doa reed, dän prooft daut Wuat wajch to stälen. Un daut kaun ekj met Erfoarenheit vetalen, ekj meent kaun. Ekj sie sowieso aul sea vejätsom, dan noch, wan eena nich fuaz deit, waut eena saul doonen. Un Jakobus sajcht daut, daut wie sellen doonen, waut daut Wuat sajcht, daut nich bloos hieren. Wie sellen Täta des Worts sennen. Daut sajcht en Jakobus 1, Varsch 22, jie motten oba uk doonen, waut daut Wuat sajcht. Wiels bloos hieren rät nich too. Sest beschummeln jie junt selfst. Wäa daut Wuat bloos hieet un nich deit, waut daut sajcht, dee es aus een Mensch, dee sikj em Spieejel bekjikjt. un dan doavon jeit un fuaz vejät daut, waut am daut sach. Un krakjt soo deit daut. Wan wie em Spieejel kjikjen doonen, dan kjikj wie äwa un seenen wie ons daut aules, oba dan dreien wie ons wajch un haben fuaz vejäten, waut wie haben jekjikjt haben. Soo deit Gott sien Wuat daut. Wan wie daut hieren doonen, un dan sell wie daut uk läwen. Wiels de Schreft sajcht, daut wie aus Christen, de Christen, aule Christen, dee sent daut Licht fa dise Welt. Dee fält daut aun Licht. Wiels de Welt es diesta, dee sent em Diestren, un dee fält daut aun Licht, daut dee kjennen seenen, waut dee to doonen haben. Un uk, sajcht, daut Licht, uk daut Solt. Wie sellen een Schmack haben, een jeistlichen Schmack haben, daut daut äwaschlonent es, no dee waut daut uk fälen deit, daut sajcht, wan daut Solt ieescht dän Schmack velieren deit, dan es et to nuscht to brucken. Un soo deit et uk met Christen. Wan dee nich werkjlich dän Schmack haben, daut Solt haben fa dee un daut Licht sennen, dan es et to nuscht to brucken. Soo, wan wie daut Wuat jehieet haben, dan weet wie uk, waut wie to doonen haben. Un daut Wuat sajcht uk soogoa, daut wan wie weeten, Goodet to doonen, wan wie Gott sien Wuat jehieet haben un wie weeten daut nu, nu haben wie daut jehieet, un wie daut nich doonen, dan sajcht daut, wie doonen sindjen. Hab jie doa mol aun jedocht? Bedenkj wie daut noch mol, daut wie kjennen doamet sindjen met de Dinja, waut wie nich doonen? Eenjemol dan hieet eena sajen, daut du hast dit un jant un jant jedonen, daut es eene Sind. Oba wie kjennen uk soogoa sindjen met waut nich doonen. Daut es goode Dinja doonen. Soo, daut es wichtich, daut wie, daut sajcht en Jakobus, uk Jakobus 4, Varsch 17, wäa doa weet Goodet to doonen un deit daut nich, fa dän es daut eene Sind. Fa dän es daut eene Sind, sajcht Gott sien Wuat. Aulsoo, wan du een Velangen hast, Goodet to doonen, dan weetst daut, du best en Gott sien Senn, du best en sien Plon. Oba wie ut ons selfst kjennen daut nich. Daut kjenn wie nich selfst doonen, ut ons selfst. Wan ekj saj, daut wie ut ons selfst, ekj meen, wie en ons Fleesch, wan wie ons Fleesch loten rejieren en ons, un ons loten leiden von daut Fleesch, dan kjenn wie daut nich. Uk soo aus Paulus säd en Reema 7, Varsch 18, doa vetald hee uk von waut hee mol kunn doonen. En Reema 7, 18 sajcht daut, wiels ekj weet, daut wist hee aul, daut es erfoaren, daut haud hee aul jemoakjt. Hee sajcht, ekj weet, daut en mie, daut es en mien Fleesch, wont nuscht Goodet. Dan sajcht hee, dän Wellen Goodet to doonen hab ekj. Soo hee sajcht, ekj hab dän Velangen, ekj hab een Velangen Goodet to doonen, oba ekj brinj daut nich foadich. Dit meent hee to sajen, ut sien eejnet Fleesch kunn hee daut nich vollbrinjen. Oba de Velangen, dee wia doa. Ekj räd mol met eenen, hee haud Trubbel met Schmeekjen. Daut wia just to dee Tiet, ekj deed uk to eene Tiet schmeekjen, ekj haud mie daut aufjewant un dan mie spieed daut, ekj haud daut äwastonen, mie fäld daut nich mea, sonda deed ekj daut met disen, daut ekj haud oppjehieet met Schmeekjen. Dan säd hee, boah, hee wudd jlikj mau, hee daut uk kunn opphieren met daut. Daut wia soon Laust, wan hee kunn opphieren met daut Laust. Dan säd ekj, well, du must een Wellen sennen. Dan säd hee, oh, dän Wellen, dän hab ekj. Dän Wellen, dän hab ekj, säd hee, bloos hee kunn daut noch nich. Un soo deit daut, like, eenjemol. Wie haben dän Wellen, wie haben dän Velangen, oba fleeschlich kjenn wie daut noch nich. Wie haben nich de Krauft en ons. Un daut es, wuarom wie motten ieescht veendat woaren. Wie motten veendat woaren ennalich, daut wie de Krauft kjrieen, daut wie de Dinja kjennen doonen, waut wie een Velangen haben to doonen. De goode Dinja, wua Gott ons von schriewen deit, waut wie to doonen haben. Reema 12, Varsch 2 sajcht, un stalt junt nich soo aun aus dise Welt deit. Aus dise Welt, dee haft kjeen Goodet em Senn. Hee sajcht, jie sellen derch june niee Jesennunk veendat woaren. Aulsoo ons Senn, ons Denkjen, daut saul veendat woaren. Wie sellen een aundret Velangen kjrieen un veendat woaren un ons loten von am rejieren. Sajcht hee, daut jie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen, waut goot, aunjenäm un volkomen es. Doawäajen froag ekj, es dien Velangen Goodet to doonen? Un wuarom? Wan et es, hast du een Velangen, die selfst to ieren, daut du west jeloft to sennen, ooda aunjeseenen to sennen, dan doo wie daut met eene orrajchte Enstalunk. Miene Uagen eenjemol, kaun ekj sajen, wie kjikjen mol, ekj mott mie met nohoolen. Daut Gott well haben, wie sellen daut Licht sennen un daut wie am sellen de Ea jäwen. Daut de Dinja, dee wie doonen, daut de Menschen woaren am lowen, am priesen, daut hee woat jeloft woaren. Nich daut wie selfst ons proowen waut to doonen ooda to meenen un Aunseenen to haben von de Menschen, oba daut wie am woaren lowen. De Varsch, dee jie jieda Sindach en de Bulletin han, ekj jleew, dee sell wie veleicht aula utwendich kjennen. Matäus 5, Varsch 16. Un jie kjikjen dan hia, daut es opp Enjlisch bloos, dee Schreft es dee jieda Sindach. Un ekj jleew, daut es eene sea goode Schreft, waut wie ons sellen foaken denkjen halpen. Daut sajcht: "Soo lot jun Licht ver de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen." Daut Gott woat jeloft woaren. Soo, daut rät von daut Licht. Wie sellen daut Licht sennen un daut Licht saul to seenen sennen met de Woakjen, waut wie han. "Soo lot jun Licht ver de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen." Daut es waut ons Velangen ons sennen saul sennen, daut wie wudden am de Ea jäwen, daut hee wudd jeloft woaren derch de Dinja, dee wie doonen. Daut es waut sien Velangen es. Jesus haud emma väl to vetalen von de Schreftjelieede un Farisäa, waut hee von dee hoolen deed. De Bibel schrift väl von waut äa Velangen emma wia. See jleichen daut, wan see kunnen irjentwua em Moakjtplauz sennen, mank de Menschen, un daut de Menschen dee ankjikjen deeden un säden: "Oh, daut sent de Schreftjelieede un de Farisäa. Daut wieren de heilje Menschen. Kjikj mol no dee, doa stonen see, doa bäden see wada." Un dan sent see lange Jebäda sajen, un daut deeden see bloos, om daut see soo wullen jeseenen sennen. Un veschiedne Dinja, waut see deeden, daut deeden see bloos, om sikj selfst een Nomen to moaken, daut de Menschen sullen an lowen un priesen. Nich daut Gott wudd de Ea kjrieen doaderch. Un wie wellen nich soo sennen aus dee. Matäus 23, Varsch 5 sajcht: "See doonen aul äare Woakjen met de Aufsecht, von de Menschen jeseenen to sennen." Un dan sajcht hee en Matäus 6, Varsch 1: "Seet junt väa, daut jie junt fromm sennen nich doaropp ver de Menschen eewen, daut jie wellen jeseenen sennen, wiels dan ha jie von jun Voda em Himmel aul met kjeenen Loon to räakjnen." Ekj denkj mie emol aun dise Varschen, wan wie doaraun denkjen doonen, daut wie daut met soone Enstalunk wudden wellen doonen, daut wie wullen bloos jeseenen sennen. Daut es aules, waut wie doafäa kjrieen wudden. Krakjt doa, daut de Menschen ons seenen doonen un daut kjennen seenen, waut wie doonen. Un veleicht sajen see waut Goodet von ons. Daut es aules, waut wie to kjrieen haben, wan wie daut met soone Enstalunk wudden doonen. Un ekj, fa mie, wan ekj bäd, daut mien Velangen kjeenmol woat soo daut sennen, daut ekj de Dinja, dee ekj doo, daut ekj daut well doonen, fa daut de Menschen sellen mie aunseenen un mie lowen. Wiels en mie es nuscht Goodet, nuscht Goodet to lowen. Oba Gott es to lowen un to priesen. Hee es dee, dee daut de Krauft jäwen deit. Wie sellen aules, waut wie doonen, fa am doonen. De Schreft sajcht, wie sellen aules, waut wie doonen, aus wan wie daut fa Gott doonen. Doonen, waut wie doonen. Soogoa bie onse Oabeit. Wan wie bie onse Oabeit sent un wie haben eene Oabeit ver ons, dan sell wie daut met de Enstalunk doonen, aus wan wie daut fa Gott doonen. Gott es ons Wieet. Wan de Foreman, de Supervisor, de Wieet uk nich rom es, krakjt dan. Dan nich ons dolsaten un daut leichta nämen. Oba krakjt dan jrods, wie weeten, daut Gott es aulsäajent. Dee kaun aules seenen, hee es aulawäajen. Daut wie daut fa am doonen. Emma met soone Enstalunk. Kolossa 3, Varsch 23 sajcht, aules waut jie doonen, aules, sajcht et, daut doot vom Hoaten no jieren, aus fa Gott un nich fa Menschen. Aulsoo daut Wuat hia, wie sellen daut jieren doonen, wie sellen daut met Freiden doonen. Dan sajcht et, jie weeten, daut jie vom Harn een Oafgoot kjrieen woaren. Jie deenen dän Harn Christus, aulsoo wie sent dän siene Deena. Hee es ons Wieet en de Werkjlichkjeit. Un daut sajcht doa en Varsch 25, wäa Orrajcht deit, woat fa sien Orrajcht trigjjetolt kjrieen. Un doa woat kjeena väajetrocken woaren. Waut jie, dit laj ekj emma von Gott, waut wie läsen dan von am. Hee haft kjeen Aunseenen der Persoon. Hee woat kjeen ver dän aundren trakjen. Hee woat met jiedem eenen krakjt soo omgonen aus met dän Näakjsten. Krakjt doano aus waut hee sikj daut vedeent haft. Un de goode Dinja, dee wie doonen, dee woa wie uk beloont woaren. Un daut woat väl bäta, väl bäta Loon sennen, aus waut de Menschen ons jäwen doonen. Daut kjlien bät, waut dee ons woaren lowen hia. Daut veschwinjt, daut vejeit ons daut wajch. Un de goode Woakjen, dee waut wie wellen, dän Velangen, dee wie haben, soo aus ekj aul säd, daut hab wie goa ut ons selfst, ut onse ieejne Krauft. Wiels waut en ons es, daut Fleesch, daut haft nuscht Goodet, haft kjeen goodet Velangen. Soo aus Paulus sajen deed, daut waut en am wia, daut wia nuscht. Daut wia en sien Fleesch, doa wont nuscht Goodet. Un hee säd, hee haud dän Wellen, dän Velangen, Goodet to doonen. Un soo hab wie veleicht aula oftmols. Wie nämen ons daut veleicht väa, nu well ekj mol aunfangen, mea Goods to doonen, dän Näakjsten toom Säajen to läwen. Oba wie wellen en, daut de Wellen dee vejeit, wiels wie haben daut met onse ieejne Krauft wullt doonen. Dan vejeit de Wellen un wie haben nuscht kunt doonen. Un ekj denkj foaken aun de Varsch, dee ekj doa aunjejäft hab hia en de Bulletin. Filippa 2, Varsch 13. Doa sajcht et, soogoa ons Wellen, Gott schauft soogoa ons Wellen en ons. Hab jie doa mol aun jedocht? Kjikj mol, waut de Varsch sajcht, wan jie june Bibel met haben, doa unja Filippa 2, Varsch 13 dreien. Sajcht et, wiels Gott wirkjt en junt beides, daut Wellen un daut Foadichmoaken, soo aus am daut jefelt. Kjenn jie daut hieren? Gott deit daut soogoa ons de Krauft jäwen, ons Wellen to jäwen. Wan wie een Wellen haben, een Velangen, waut Goodet to doonen, soogoa daut kjemt von Gott. Dän Velangen, wiels, soo aus ekj aul säd, dan ut ons selfst kjemt daut nich. Daut kjemt nich von dän Fient. De Fient, dee wudd daut leefste wellen haben, wie sullen aun soone Dinja nich mol denkjen. Oba Gott, sajcht, wiels Gott wirkjt en junt beides, daut Wellen un daut foadich to moaken, soo aus am daut jefelt, daut es am jefelich, soo aus hee daut wudd wellen. Fleeschlich hab wie dän Velangen nich mol. Reema 8, sajcht Paulus doa, en Reema 8, Varsch 7 sajcht, wäa fleeschlich jesonnen es, dee es fientlich jäajen Gott. Wiels daut Fleesch nich Gott, woa noch eemol läsen. Wäa fleeschlich jesonnen es, dee es fientlich jäajen Gott, wiels daut Fleesch nich Gott unjadon es. Un uk nich kaun, wan daut uk noch wull. Aulsoo, wan daut uk noch wull, daut wudd nich kjennen. Daut Fleesch. Dan sajcht et, dee, dee noch em Fleesch sent, kjennen Gott nich jefaulen. Aulsoo, wie haben kjeene Macht en ons fleeschlich, daut wie kjennen irjent waut doonen, waut Gott jefaulen deit. Doawäajen mott wie veendat woaren. Ons Senn mott veendat woaren. Ons ennalich Poat, aules, waut wie sent, mott veendat woaren, daut wie een Velangen haben, Gott to ieren un dan am loten rejieren en ons. Doawäajen es daut needich, daut wie dee, waut doa en ons es, daut es de Heilje Jeist, daut wie am loten rejieren en ons. Derch am siene Krauft. Hee es en ons un hee es aulmajchtich. Un hee well jieren de Macht haben en ons Läwen, en aules, waut wie sent. Un hee deit ons vejlikjen met eene Rank. En Johanes 15, doa vetalt hee von, woo wie soo aus eene Rank sent. Un hee es de Stud, wua de Krauft es. Un wan wie en am bliewen doonen, dan blift de Krauft uk en ons. Dan jeit hee derch ons de Lenj soo aus eene Rank. Hee sajcht en Johanes 15, Varsch 5: "Ekj sie de Wientstud un jie sent de Ranken. Wäa en mie blift un ekj en am, dee brinjt väl Frucht." Dan woa wie fruchtboa sennen, dan woat dee väl Frucht brinjen, doa woat Krauft en ons sennen, waut doa woat Frucht brinjen. Dan sajcht hee wada: "Onen mie kjenn jie nuscht doonen." Onen mie kjenn jie nuscht doonen. Nich mol dän Velangen kjrieen, Goots to doonen. Daut es mie emma oppfaulent, daut to weeten, daut wie brucken soogoa daut, wie motten emma aunjeplagt sennen to de Krauft. Wan wie nich en daut aunjeplagt sent, wie weeten von Ranken, ekj jleew, wie kjanen aule Ranken, besonda wan wie dan Wiendruwen beobachten, von wua de Staum es, wua de Krauft häakjemt, un dan verankt dee äwa wiet un breet, verankt dee, de Krauft jeit de Lenj, soo lang aus dee aun de Stud es. Un daut es met aules soo, wan dee eemol loosjebroaken sent ooda auf sent, loos sent von dän Staum, dan vedrieecht dee Rank, dan kaun dee nich mea Frucht brinjen. Un soo es daut met ons uk. Wan wie ons loos, wan wie nich en de Krauft bliewen doonen, en dän Staum, en dän Wienstud, dan kjenn wie nich Frucht brinjen. Dan sajcht et en Johanes 15, Varsch 6: "Wäa nich en mie blift, wäa nich en mie blift, dee woat soo aus eene Rank wajchjeschmäten." De wajchjeschmätene Rank vedrieecht. Dan woat dee oppjesaumelt un em Fia jeschmäten un vebrent. Soo to sajen, daut es nutzloos. Weetst, wan wie, wan wie sajen mol, toom Biespel, wan wie hia en de Kjoakj sent un wie haben kjeen Velangen, Goots to doonen, oba wie bliewen hia emma. Un kjeenmol es doa waut to seenen, daut de Frucht aun de Persoon es. Wan ekj hia sie un ekj, daut es kjeene Frucht, ekj brinj kjeene Frucht. Ekj sie soo to sajen, ekj sie em Stich fa dän Kjarpa. Dan sie ekj een bät em Stich, dan es et bäta, wan mie doa woat rutjenomen un dan to Sied met mie. Wiels daut es kjeen Frucht to seenen en mie. Un ekj näm bloos Rum wajch fa aundre, soo waut wudden kjeene Frucht brinjen. Soo daut, wan see dan Beem utausten un soo wieda, de Asta, waut doa nich fruchtboa sent, doonen see doa rut, om daut de aundre, waut doa läwendich sent, daut dee kjennen wieda Frucht brinjen. Ekj docht, daut wia een goodet Biespel, doa to kjikjen, waut daut meent, daut see rajcht en de Rank, en de Rank en de Stud to bliewen, wua de Krauft es. Wie ons selfst, wie kjennen väl utrechten. Menschen kjennen aul väl utrechten, oba nuscht, waut doa werkjlich Frucht brinjen kaun un waut doa nutzboa es. Kaun dän Näakjsten nich to Nutzen sennen, ooda toom Säajen sennen, un to eene Help sennen, un dan waut daut es. Un Gott well haben, daut wie sellen en onse Oabeit, de Oabeit, waut wie jedonen haben, dee hee ons jejäft haft to doonen, daut wie dee mootich sellen doonen. Mootich met Freid wieda to oabeiden. Wiels wan wie daut soo doonen, aus wan wie jleewen, wie motten daut doonen, dan kjenn wie daut nich met Freid doonen, dan kaun daut uk nich werkjliche goode Frucht brinjen. Paulus schrift doa en de Jemeent, to de Jemeentejlieda en 1. Tessalonicha 4, Varsch 14. Ekj well doa een poa Varschen läsen, wan jie wellen hia raun läsen. Hee sajcht hia, hee fangt aun, wua ekj weet, daut dit de Jemeentejlieda es, wiels hee fangt aun met Breeda. Hee sajcht hia, Breeda. Fangt aun met sajen: Breeda, siet mootich un wiest dee trajcht, dee onordentlich sent un onordentlich Läwen fieren doonen. Dan sajcht hee: Treest dee, dee de Moot verutscht es. Soo aus Frankisch metdeelen, doa sent Menschen, dee es de Moot verutscht. Hia sajcht daut, dee treest dee, dee de Moot verutscht es. Un dan sajcht hee: Halpt de Schwake. Hee es to doonen om de Schwake. Hee sajcht: Halpt de Schwake. Un habt met aulen Jeduld. Eenjemol brukt daut väl Jeduld met aundre Menschen. Ekj weet, met mie brukt daut eenjemol väl Jeduld, daut de Menschen met mie Jeduld haben. Un daut es, waut hee well haben, daut dee sellen doonen. Dee sellen ieeschtlich dee treesten, waut de Moot verutscht es, un de Schwake to halpen un jeduldich to sennen met Menschen. Un uk waut daut Fleesch sien Velangen es, es krakjt daut Jäajendeel aus waut de näakjste Varsch sajcht, daut Varsch 15. Hee sajcht: Seet doano, daut kjeena dän aundren Schlajchtet met Schlajchtet trigjtolen deit. Sträft emma doano, daut jun unjarenaunda goot to doonen. Un daut uk aun aule Menschen. Un krakjt daut es de Menschen äa Velangen. Eenjemol, wan eent wäa haft waut aunjedonen, dan sent see fuaz reed, dan sajcht: Dän woa ekj trigjtolen. Dit kaun ekj nich nämen. I don't deserve this. Dän woa ekj wiesen, dän woa ekj trigjtolen. Met Schlajchtet es, waut hee mie aunjedonen haft. Daut es auljemein, waut äa Velangen es. Oba hee sajcht, daut es nich, soo saul daut nich. Hee sajcht: Doot nich dän aundren met Schlajchtet trigjtolen. Emma goot jesonnen sennen äwa dän Näakjsten. Un sajcht daut nich bloos mank de Christen, mank de Jleewende en de Kjoakj, oba sajcht daut to aule Menschen. To aule Menschen, krakjt doa es daut Licht. Un daut wie daut Solt sent. Daut wie daut to aule Menschen wudden doonen, emma soon Velangen haben, Goots to doonen to dän Näakjsten. Un daut es, waut daut meent, em Jeist to läwen ooda em Fleesch. Fleeschlich, dan hab wie dän aundren Velangen, dan hab wie een Velangen, dän Näakjsten Schoden to doonen. Varsch 16 sajcht: Siet emma froo. Emma froo sennen. Daut es eenjemol uk schwoa, emma freelich to sennen, emma froo to sennen. Oba daut es, waut hee sajcht, daut hee well haben, daut dee sellen froo sennen, emma froo sennen. Un dan de jratste Dinkj es, waut hee sajcht, daut hee sajcht: Hoolt aun met Jebäd. Hoolt aun met bäden. Daut es daut Wichtichste. Daut hab wie mol derch een Jebäd doonen, daut hee ons kaun daut jäwen, waut doa fält to doonen. Un uk siet en aule Loagen dankboa, wiels Gott daut en Christus Jesus von junt velangt. Väl Menschen sent ondankboa äwa veschiedne Dinja. Dee kjikjen no sikj un dan denkjen see soo: Dit es, waut ekj hab. Un sent ondankboa fa aule Dinja, waut see haben. Un wan wie kjikjen dan, woo Gott ons säajent, daut soogoa nu en dise Tiet, waut wie haben, wua wie kjikjen dan, woo Gott ons jesäajent haft, woo rikj derch daut vegangne Joa wia, woo hee ons haft jesäajent met de Arnt un ons jejäft aules, waut ons fälen deit, dan kjenn wie nich aundasch aus werkjlich dankboa sennen. Un ekj jleew, daut gaunz jratste, de jratste Uasoak fa Näakjsten Gooden doonen es wäajen waut Jesus selfst sajen deed. Waut hee werkjlich sajen deed, waut wie doonen, wan wie dän Näakjsten Goods doonen. En Matäus 25, doa schrift hee von waut wie doonen, wan wie dän Näakjsten Goods doonen. Wie wellen mol no dise sea bekaunde Städ dreien, wua Jesus vetalen deed en Matäus 25, aunfangen Varsch 35. Hee sajcht daut: Wiels ekj wia hungrich un jie jeewen mie to äten. Ekj wia darschtich un jie jeewen mie to drinkjen. Ekj wia framd un jie neemen mie opp. Ekj wia noaktich un jie jeewen mie Kjleeda. Ekj wia krank un jie besochten mie. Ekj wia enjestopt un jie kjeemen mie besieekjen. Un sajcht hee, un dan woaren de Jerajchte to am sajen: Herr, wanea sagen wie die, wanea sagen wie die hungrich un jeewen die to äten, ooda darschtich un jeewen die to drinkjen? Ooda wua troffen wie die aun aus een Framda un neemen die opp? Ooda noaktich un jeewen die Kjleeda? Wua sagen wie die krank ooda faustjenomen un besochten die? Hia wieren see froagen, see säden: Wanea passieed dit? Wua sagen wie die dit? Wanea hab wie dit to die jedonen, aul dise Dinja? Dan kjikj wie, waut hee hia dan sajen deit. Varsch 40 sajcht hee: Dan woat de Kjennich to an sajen: Ekj saj junt de Woarheit. Waut jie fa de jerinjste von miene Breeda jedonen haben, daut hab jie mie jedonen. Dan hia sajcht hee noch soogoa, waut jie fa de jerinjste von siene Breeda jedonen haben. Von de jerinjste. Hee haft emma een Hoat fa de jerinje Menschen, fa dee, waut auljemeen to Sied jeschowen woaren un opp dee, waut nich sea goot woat jekjikjt woaren. Doa haft hee een Hoat fa. Un hee sajcht: Daut, waut jie fa de jerinjste von miene Breeda jedonen haben, daut hab jie to mie jedonen. Weet jie, ekj well bloos met junt von dise Woakjen räden, von waut ekj von vetalt hab. Eenje Menschen, dee jleewen, fa de Seelichkjeit to vedeenen, motten see väl goode Dinja doonen, om daut see kjennen sikj de Seelichkjeit vedeenen. Oba weet jie waut, dise Dinja, aul dise Dinja, waut daut hia von räden deit, daut rät aul to soone, waut äare Seelichkjeit aul jekjräajen haben. Dee sent aul von nieem jebuaren, daut sent Christen. Oba doaderch daut see Jesus Christus jehieren doonen un hee äa Voda es, dan doaderch kjrieen see daut Velangen. Un dan sajcht hee: Un wan jie dise Dinja woaren doonen, dan hab jie daut to mie jedonen. Aulawäajen, woo väl moak wie daut, sajcht hee, oba wiels ekj wia hungrich. Ekj wia darschtich. Ekj wia noaktich. Ekj wia krank. Ekj wia enjestopt. Aulsoo aulawäajen sajcht hee ekj. Daut helt hee sikj selfst met aun. Daut, waut see to dän Näakjsten jedonen hauden, aul dise Dinja, de Kranke, hee wia en an. Weet jie, wan wie denkjen dan, wan doa een Christ em Hospital es, de Schreft sajcht, wan wie Jesus Christus ieescht aunjenomen haben aus ons perseenlicha Heilaunt, dan es hee en ons. Un wan wie em Hospital sent, toom Biespel, dan es hee doa met ons un dee, waut doa komen besieekjen, eenjemol dan woat de Persoon veleicht nich mol en, daut eena doa es. Oba Gott weet daut, Jesus Christus weet daut, wiels hee es doa uk. Dan sajcht hee: Jie haben mie dit jedonen. Dit hab jie mie jedonen. Ekj weet, väaje Wäakj, dan deed wie eenen Kranken besieekjen em Hospital un to Tieden wist hee nich mol nä, waut wie doa wieren. Oba weet jie waut? Ekj docht soo, Jesus weet daut, daut wie hia sent. Jesus weet daut, daut wie am hia besieekjen doonen. Un wie kunnen wäajen to am vetalen, wie räden to am, un wie bäden fa am. Un weet jie, un soogoa, wie hauden soogoa de Jeläajenheit, dän to foodren doa. Hee wia gaunz auleen, kjeene von äare Kjinja wieren doa nich, siene Mumkje wia doa aul nich, un wie wieren doa bloos auleen. Kjeem de Nurse to ons un säd: Hey, well jie daut seenen, daut dee sien Äten opäten deit, wiels hee haft Zocka, hee haft, ekj jleew, läajen Blootdruck ooda huach ooda waut emma daut wia. Hee sull een bät waut äten, wäajen siene Jesuntheit haulwen. Na, dan bleef ons nuscht äwrich, aus bloos dan daut wie dän foodren. Weet jie, un daut wia een Säajen to denkjen, daut wie kunnen doa een Deenst sennen fa disen kranken Maun em Bad, waut sikj selfst nich halpen kunn. Doa een Deenst doonen fa wäm, daut es werkjlich een Säajen. Un wada, ekj well daut wadaholen, daut nich, daut wie ons eent daut wellen jemeent, doamet to meenen. Oba enne Freid een Deenst doonen fa dän Harn. Dan daut soo nämen aus wan wie daut eefach to Jesus selfst doonen. Daut es waut hee sajen deit. Daut es een sea gooda Väarajcht, es daut een Deenst to doonen fa dän Näakjsten. Un mie es daut emma oppjefaulen, wan hee räden deit von de Jerinje. Weet jie, wan wie enne Welt ankjikjen, dan de Weltmenschen, dee haben daut auljemein soo, wan doa een Mensch es, waut doa een bät läaja es aus de Näakjsta, een bät jerinja es, dee woat emma to Sied jeschowen. Un ekj, bie meist nä, sent hia uk mol bejäajent, wan du wua jie schaufen doonen, ooda wua emma daut es, wan doa wäa es, waut doa een bät jerinja es aus de näakjste, ooda een bät eefacha haft, dan woat dee to Sied jeschowen un veleicht noch soogoa een bät sikj jefreit han äwa dän. Opp dän een bät soo bowen romkjlinjen. Dan denkj ekj eensmol soo, waut woat derch dän sien Vestaunt gonen, wan wie dän soo behaundlen doonen? Un daut deit soogoa eensmol mau Christen. Wan et too lang met soone Staut rom sent un soone Staut passieren deit, dan han dee eemol uk, dan woascht boolt aun, dan deist du een bät metmoaken met dee. Veleicht een bät metlachen, ooda waut emma daut mucht sennen. Wie motten sea väasechtich sennen, daut wie loten dän Heiljen Jeist en ons rejieren. Un wan doa soo waut passieren deit, daut wie nich deelnämen doaraun. Jesus haud werkjlich, wie beduat äwa soone Staut. Un hee sajcht, to soone Staut sell wie besonda ons Tiet jäwen un ons met dee omjäwen. Daut dee kjennen jesäajent woaren. Daut dee kjennen froo woaren. En 1. Tessalonicha 4, Varsch 11 sajcht: "Doawäajen moakt junt unjarenaunda Moot un but junt unjarenaunda opp." Dan sajcht et, soo aus jie daut uk doonen. Soo aus jie daut uk doonen. Hee sajcht, hee halpt hia Dinja, hee deit dee met je oppschaupen, dee sellen dise Dinja wieda doonen. Oba dan toolatst dan sajcht hee noch, soo aus jie daut uk doonen. Un ekj weet en onse Medd uk, ekj well uk bloos sajen, daut daut es goot jemoakt worden fa dee, aul dee, waut doa rutgonen doonen un waut dise Dinja aula doonen. Un weet jie, en onse Kjoakj, wie han väle soone, dee disen Velangen han un dee daut uk doonen. Daut blift nich stell. Daut woat, es jemoakt von Menschen. Wie han Gruppen, waut doa veleicht, ekj well kjeene Nomes erwähnen, oba doa sent Gruppen, waut sikj, eene Grupp Frulied, waut sikj eensjemol vereinijen doonen, see sikj fa aundre Frues besieekjen, waut doa krank sent, ooda eensome, ooda soo wieda. Daut es eensjemol pausst daut nich, daut de Mana daut kjennen, dan motten bie de Oabeit sennen, dan woaren de Frues sikj eenich, dan doonen see sikj toopstonen met aundre toop, un dan foaren see Menschen Moot to spräakjen un to besieekjen un soo waut doa wieda. Weet jie, un daut es krakjt waut von räden deit. Daut brukt nich bloos eena auleen doonen, eensjemol, wan see sikj Partner metnämen doonen, dan jeft et eene Freid, noch hia wäajes Jesellschoft to han, Jemeenschoft to han, eena met dän aundren, oba dan doa han foaren, wua de Eensome sent, waut doa nich kjennen rutfoaren, un daut dee woaren Moot kjrieen un Krauft kjrieen. Daut es waut Paulus hia sajcht, daut hee dee aun denkjen helt un sajcht, toolatst sajcht hee, un soo aus jie daut uk doonen. Aulsoo see deeden aul dise Dinja, oba hee deed dee oppschaupen, dee sullen daut wieda uk doonen. Daut jie unjarenaunda Moot to spräakjen. Un daut es waut mien Jebäd es, uk fa ons aula, daut wie daut uk wudden doonen. Ons Moot moaken, ons eena dän aundren Moot jäwen un oppschaupen un toroden, Goots to doonen. Daut wie muchten dee Frucht doonen, wua de Schreft von schriewen deit, waut wie sellen droagen. Wie sellen fruchtboa sennen. Soo aus Galata 4, Varsch 22 sajen deit, de Jeistesfrucht, wua von räden deit, daut wie dee wudden werkjlich droagen en ons. Waut de Leew es, Freid un Fräd un Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen un Gloowen, Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk. Dan toom Schluss well ekj noch een Varsch bloos läsen ut 2. Petrus 1, Varsch 5. 2. Petrus 1, Varsch 4 sajcht et: "Bekjleet junen Gloowen met goode Woakjen." Ons Gloowen met goode Woakjen bekjleeden. Un dan sajcht et, jie motten uk aun Erkjantnis toonämen. Aulsoo, wie motten emma wausen un toonämen en de Dinja, dee wie doonen. Aulsoo, mien Wunsch un Jebäd es, daut wie wudden ut dise Wieed, dee wie vondoag zemorjes jehieet haben, ut Gott sien Wuat, nich von mie, ut Gott sien Wuat, daut daut ons wudd Moot jäwen un daut wie wudden wellich wieda gonen, Gott to deenen. Un dan met de Enstalunk, daut wie Gott de Ea jäwen wellen un uk daut wie daut soo aunkjikjen doonen, aus wan wie daut fa Jesus selfst jedonen haben. Amen. Wie woaren noch toom Schluss toop bäden. Groota himmlischa Voda, wie danken die, Herr, fa diene Wieed, fa dien Wuat, de Heilje Schreft, dee wie haben, wua wie kjennen bennen läsen, wua wie ons selfst to seenen kjrieen, wua wie kjennen ons selfst kjanen lieren, wua wie sent, wua wie stonen. Un Gott, ekj sto too, daut doa sent Tieden, wua ekj uk een Velangen hab, Goodet to doonen, oba ekj äwajäw mie nich gaunz die. Ekj bäd, Herr, wan hia soone Staut sent, mea soone sent, waut dise Staut doonen, daut wie ons wudden werkjlich gaunz kjennen die äwajäwen un die loten en ons rejieren, daut du kaust en ons oabeiden, daut de Menschen kjennen onse Woakjen seenen un daut dee kjennen daut Licht seenen, daut wie sellen sennen, un daut dee woaren onse Woakjen kjennen seenen un daut dee woaren die lowen. Daut wie nich dän Velangen opp eemol woaren haben, daut wie wellen jeloft sennen, soo aus du räden deist von de Schreftjelieede un Farisäa, waut doa wullen aunjeseenen sennen von aundre Menschen. Ekj bäd, Herr, daut wie kjeenmol woaren dän Velangen kjrieen. Bewoa ons von soon schlajchten Senn aus daut. Beschitz du ons. Wie weeten, de Fient, dee wudd daut wellich wellen haben, daut wie daut sullen fa ons selfst nämen, daut du nich wurscht de Ea kjrieen. Oba ekj bäd, Herr, daut du ons wurscht beschitzen von soone beese Jedanken aus daut. Un ekj bäd, Herr, daut du wurscht ons werkjlich dän Velangen jäwen, soo aus du sajchst, daut wie kjennen nich mol ons selfst dän Velangen utoabeiden. Daut heet, du best dee, dee en ons daut Wellen jäwen deist un uk daut foadich to brinjen, de Krauft jäwen deist doatoo. Dankscheen, Gott, daut wie die haben un dien Heiljen Jeist en ons rejieren kaun. En dien Nomen bäd wie daut met Danksagung. Amen.